Максим Кирович Аммосовы билэҕит дии? Аһаа, биһиги бары билэбит. Максим Кирович Аммосов биһиги биир дойдулаахпыт. Дьэ эрэ, Максим Кирович Аммосов ханна төрөөбүтэй? Намнуун Хатырык нэһилиэгин Аччыгый Буруссалардаах балаҕаҥҥа. Маладьыастар! Кини Хатырыкка төрөөбүтэ. Сөп. Онтон Максим Кирович Аммосов ийэтин аата ким диэн этэй? Анастасия Леонтьевна. Аҕатын аата? Кир Васильевич. Маладьыастар. Онтон кинини биир сааһыгар кимиэхэ ииттэрэ биэрбиттэрэ? Дмитрий Михайловичка. Дмитрий Михайловичка абаҕатыгар ииттэрэ биэрбиттэрэ диэн. Сөп, маладьыастар. Максим Кирович Аммосов үөрэнэ баран баран саамай чугас доҕордоспут табаарыһа ким этэй? Тааттаттан сылдьар. Платон. Платон Алексеевич Ойуунускай. Маладьыастар Платон Алексеевич Ойуунускай. Сөп, маладьыастар. Үйэ үйэлиин, кылаас-кылаастыын хабырыйсар түрбүөннээх кэмигэр Нам улууһун буор үүтээнигэр Биир киэһэ уол оҕо төрөөбүтэ. Эҥсиллэр уулардаах Элиэнэ үрдүгэр, Эҥсиэли хочотун эриэккэс сиригэр, бу манна Махсыыммыт күн сирин көрбүтэ, буурҕаһыт мохсоҕол бу мантан көппүтэ. Ыраас хааннаах сытыы уолу таптыы көрөн, киһи гынан үтүө аатын ааттатаары, оҕото суох чугас аймахтара киһи уолу иитэ ыларга быһаарыммыта. Үчүгэйи өйдүүр, кэрэни кэрэхсиир, үөлээннээхтэрин мунньуммута, үөрэххэ тууһуран туруммута. Маннайгы саха коммунист Максим Аммосов. Чаҕылхай көрсүһүү күннэрэ этилэр, дуоһуйа билсиһии кэмнэрэ буолбута. Дорообо, табаарыс! Мин Намтан Максиммын. Дорообо, Тааттаттан Былатыан диэммин мин. Уҥуохтара куодаһыннаах, эттэрэ саастаах, урутаан уһуктубут уолаттары нуучча дьоно доҕор-тэгил оҥостон маҥнайгы саха эрээттэрэ Максимнаах Платон диэбиттэрэ. Уолаттар охсуһуу үөһүгэр киирэннэр суох буолун, буржуйдар, былааһы сэбиэккэ! Чаҕылхай бойобуой тыллары эттилэр, Өктөөбүр кыһатыгар ыстааллыы хаттылар. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр бүппэт уһугар Максим киирбитэ Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ, сөбүлээн мичээрдиирэ революция сирдьитэ. Сөрүүн салгын сүүрэлиир, куту-сүрүк киэр истэр, казахтыы кэрэ тылынан «Салам алейкум» диэбитэ. 37 сыллаахха Кыргызстан Кыһыл Маайыгар кыыһар былаах тэлээрсиһэ кыһыл уотун эппитэ. Ытыллыбыта, ытыллыбыта, суох кырдьык өлбөтөҕө, өһүөн дьааттаах буулдьата кинини өһөрбөтөҕө. Махсыым, эн эрэн, салҕыахпыт өрүү санааҕын, умнуллубат кутаа буолан эн ааккын үйэтитиэхпит.